العالمين. أما بعد، أيها الأعزاء والكرماء، sadhâjâ sadatina para masyayikh, wa nakhussu bidzikri dâ' ka sadhâjâ ru'asa li Thariqatin Naqsyabandiyah Al-Mudhhiriyah, wa nakhussu bidzikri Kiai Haji, Kiai Haji Jamhuri, wa nakhussu bidzikri Kiai Masrur, bân dâ' ka sadhâjâ anggota ru'asa sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi asma tong-persèttongèpon. Hadir jhughân di tengah-tengah kita, èngghi panèka Kiai Haji Karim, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Sadhâjâ muallimin, sadhâjâ para asatidz, anggota anjal sè bhâdhân kaulâ jhughân ta' bisa nyebbhuttaghi asma tong-persèttongèpon. Tor dâ' ka sadhâjâ hadirin, sadhâjâ hadirat sè hadir è sèyang arè samangkèn. Bhâdhân kaulâ sangat-sangat bhunga atas dâpa'na bhâdhân kaulâ dâ' ka sala sèttong man sè ka'dimma èkennal kalabân Sunan Wirokromo. Aponapa mè' wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ neng è Indonesia ka'dinto èpanggil kalabân Sunan? Karena bâdâ sala sèttong dhâbu, sunan-sunan otabâ para wallina Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èngghi orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ngalakonè parènta-parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkacintaè, èkasayangè, èkalèburè è dâlem tèngka ghi' odi'èpon ngantos dâ' ka sèdhâ. Maka wali-walina Allah, kakasè-kakasèna Allah, sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem hadis syarif, "Inna min ibadillahi ibadan yaghbidunahumul anbiya wasyuhada." Saongghuna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ di antara kabulâ-kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabulâ-kabulâ ka'dinto yaghbituhumul anbiya, yaghbitunahumul anbiya. Èrè. Para nabi, para syuhada ka'dinto iri, ghibthah, marasa iri dâ' ka sèttong kabulâ-kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto hatta anbiya, hatta syuhada ngarasa iri dâ' ka ibadullah sè sèttong ka'dinto. Maka èdhâbuwaghi sareng sahabat, "Man hum ya Rasulullah, la'allana nuhibbuhum?" Pasèra ka'dinto sè èsebbhut sareng ajunan kabulâ-kabulâna Allah sè èkairi'in sareng para anbiya, sareng para syuhada, sè dârâjhâddhâ ka'dinto pastè tèngghi è sandhingnga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' èkairi'in sareng para anbiya. Sampè' èkairi'in sareng para anbiya wal mursalin. Dhâbuna sahabat, "Manabi abdhina ngaonèngè dâ' ka sè èsebbhut sareng ajunan ka'dinto, ya Rasulullah, abdhina la'allana nuhibbuhum." Bhâdhân kaulâ pola-pola ana' poto bhâdhân kaulâ, pola-pola bhâdhân kaulâ bisa cinta dâ' ka sèttong kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè sanget tèngghi pangkaddhâ è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' anbiya sareng syuhada, anbiya, Nabina Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ghibtah. Syuhada, syuhada sè sèdhâ è dhâlem aperjuangaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto noro' ngarassaè ghibtah, noro' ngarassaè èrè dâ' ka ibadullah sè èsebbhut sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Hum qaumun tahabbuna fillahi min ghairi amwalin wala ansab. Wujuhuhum min nur ala manabira min nur. La yahzanuna idza hazinan nas wa la yakhafuna idza khafan nas." Orèng-orèng jârèya dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, èngghi panèka orèng-orèng sè èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka orèng sè salèng senneng è dhâlem cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salèng senneng, padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng-orèng jârèya salèng senneng bânnè ghârâ-ghârâ arta, bânnè ghârâ-ghârâ pèssè, bânnè ghârâ-ghârâ arta, bân jhughân bânnè ghârâ-ghârâ semma' kalabân nasab, akan tatapè semma' orèng-orèng jârèya karana mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, salèng semma', salèng mencintai karena orèng ka'dinto salèng semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto manabi ngaonèngè dhimèn jhâman Ki Hasyim Asy'ari, jhâman Ki Ali Wafa, jhâman Ki As'ad, jhâman Syaikhuna Muhammad Khalil bin Abdul Latif, sadhâjâna para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto meskipun min ghairi ansab, dâri tanpa bâdâna nasab-nasab, akan tatapè serrèng yatadabbaj, serrèng atemmo, serrèng akompol kalabân cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhuhum min nur. Dhâbuna Rasulullah, salèra-salèrana auliya illah jârèya ècipta'aghi dâri nur, dâri cahaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala acipta'aghi salèra-salèrana para auliya ka'dinto dâri cahaya, ala manabira min nur, bâdâ neng è attas mimbar-mimbar sè tercipta dâri nur, dâri cahaya. Orèng-orèng jârèya èterrossaghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad, orèng-orèng jârèya ta' pernah tako' ketika manossa-manossa sè laèn ngarassa'aghi tako'. Orèng-orèng jârèya ta' pernah ngarassa'aghi kaseddhiyân è ketika manossa jârèya ngarassa'aghi dâ' ka kaseddhiyân. Maka, sadhâjâ sèfat-sèfat sè èsebbhut sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pas Kanjeng Nabi tala ayatillah ta'ala. Pas maca ayat è dhâlem Al-Qur'an, "Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim," sè bâdâ neng è attas, "wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wal akhirah." Ala inna auliya Allah. Apa bâ'na ta' enga' kakabbhi dâ' ka wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apa bâ'na ta' enga' dâ' ka kakasè-kakasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu neng dhâlem Al-Qur'an, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Kakasè-kakasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala jârèya ta' pernah ngarassa'aghi tako', ta' pernah ngarassa'aghi seddhi. Maka dhâbuna ulama, oh, manabi saka'dinto bâdâ manossa odi' tapè ta' pernah ngarassa'aghi tako', ta' pernah ngarassa'aghi seddhi, maka manossa ka'dinto pastè aberri'i barokah dâ' ka orèng laèn. Karna abâ' dhibi'na ampon la ta' pernah ngarassa'aghi seddhi. Manabi abâ' dhibi'na ngarassa'aghi seddhi, pastè orèng laèn noro'aghi seddhi. Manabi abâ' dhibi'na tako', sè abhârengngè jhughân tako'. Tapè manabi abâ' dhibi'na ampon la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, dhâbuna ulama, ka'dinto pastè aparèngè barokah dâ' ka orèng laèn. Mèlana è sèyang arè samangkèn, Sunan Wirokromo ka'dinto dhân kaulâ sanget yakin, sanget yakin kabanggaan orèng-orèng sè bâdâna è Kepulauan Sapudi. Jâgâ ka'dinto, jâgâ. Jâgâ Sunan Wirokromo sè ka'dimma Sayyid Abdurrahman èngghi panèka adi modâ. Manabi sejarah ka'dinto jhughân tompang tindhi bâdâ sè adhâbuwâghi abana Joko Tole. Al-muhim, sadhâjâna ka'dinto kabanggaan orèng-orèng sè bâdâna è Kepulauan Sapudi. Maka jâgâ kacintaèn ma' entar panjhennengngan sahabat terro cinta'a dâ' ka wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èbahas sareng ulama, apa maksud dâri ayatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Masa' wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala jârèya ta' pernah ngarassa'aghi sossa, ta' pernah ngarassa'aghi tako' neng è kaodi'ân dhunnya? Apa sè èmaksod Allah jârèya è dâlem ayat neng è dhunnya apa neng è akhèrat sè ta' ngarassa'aghi tako'? Maka ulama membahas ka'dinto bâdâ tello' parkara. Sè nomer sèttong, ulama adhâbu, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Ka'dinto abâli dâ' ka pembahasan nahu. "Ala inna awliya Allah," inna ka'dinto bâdâ isim sareng khobar. Maka awliya è ka'dinto dhâddhi isim, pas bâdâ sè adhâbuwâghi, "Alladzina yu'minuna wa kanu yattaqun," ka'dinto dhâddhi khobar. Dhâddhi khobarra bânnè la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Tapè khobarra bânnè bâdâ neng è alladzina amanu wa kanu yattaqun. Orèng-orèng wali arèya èngghi panèka orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng-orèng sè takwa, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, berarti manabi khobarra bâdâ neng è lafat alladzina kanu, berarti orèng-orèng walina Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dhunnya arèya pernah tako'. Aponapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto jhughân pernah tako'. Maka dhâbuna ulama, arèya sè èmaksod walina Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' pernah tako' ghâbây abâ'na dhibi', anangnga tako' ghâbây dâ' ka orèng-orèng sè semma', orèng-orèng sè abhâlâ sareng wali-walina Allah, tako' orèng-orèng sè semma' ka'dinto ta' salamet ghu'-lagghu' neng è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi Muhammad è teppa'na Perang Badar. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto aibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sabbhân malem ta' bu-ambu neng è Perang Badar. Sampè' Kanjeng Nabi Muhammad adu'a dâ' ka Allah, "Allahumma in tuhlik hadzihil isabah falan tu'bad ba'dahu abadan." Ya Allah, manabi ommaddhâ ajunan lagghu' sè aperranga neng è Perang Badar ka'dinto pas kala dâ' ka orèng kafir, maka ajunan ta' bhâkal èsembhâ salanjhângnga. Ka'dinto dârina tako' Kanjeng Nabi Muhammad. Dârina tako', padahal Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto kakasèna Allah. Ghi' tako' kala peperangan. Ponapa polè walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè tako'na bânnè ghâbây abâ' dhibi'. Tako'na ka'dinto ghâbây orèng laèn. Tako'na ka'dinto, tako' dâ' ka santrè-santrèna, tako' dâ' ka taloccor dâ' ka apoy naraka, ka'dinto sè èkatako' sareng para wali Allah. Sè nomer duwâ', ulama adhâbu, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim." È ka'dinto ulama bâdâ sè ama'naè awliya dâri fi'il madhi waliya yali wilayatan. Waliya wali wilayatan sè ama'na ngèrèng. Artèna, Orèng-orèng sè wali ka'dinto orèng-orèng sè salalu ngèrèng dâ' ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, berarti manabi ngèrèng dâ' ka sè nomer duwâ', ka'dinto ta' pernah ngarassa'aghi katako'an sareng kaseddhiyan è dâlem dhunnya sareng è akhèrat. Karna apa-napa? Orèng-orèng sè ngèrèng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Allah è dâlem hadis qudsi, "Kuntu basarahul ladzi yubsiru bihi, wa sam'ahul ladzi yasma' bih, wa rijlahu allati yabtishu biha, wa yadahu allati yuharriku biha." Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sè dhâddhi, ponapa? Sè ngadhebbhin, sè ngurus langsung dâ' ka wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ngarassa'aghi sama sakalè dâ' ka katako'an-katako'an. Al-muhim, dâri kasadhâjâna ka'dinto, auliyaillah ta' pernah ngarassa'aghi tako', ta' pernah ngarassa'aghi seddhi, sè bi-lebbi ka'dinto ghâbây abâ'na dhibi', akan tetapi sè tako' ghâbây orèng laèn. Pasèra wali-walina Allah ka'dinto sè ampon sèdhâ, ampon sè èsebbhut, akan tetapi manabi sè ghi' odi', sè ghi' ampon ghi' bâdâ sowarghâna, èngghi panèka dhâbuna ulama, "Idza ru'u dzukirallah li ru'yatihim." Wali-walina Allah èngghi panèka tandhâ-tandhâna orèng ka'dinto wali min auliyaillah, "Idza ru'u dzukirallah li ru'yatihim." Èbhilâ panjhennengngan ngolatè dâ' ka walina Allah ka'dinto, pas enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. O arowa orèng sè soleh, o arowa orèng sè semma' ka Allah, o arowa sè sèngko' mon apolong, sèngko' atè dhâddhi tennang. Sèngko' ta' andi' amal sè bânnya' padâna orèng jârowa, sèngko' kèng lebur apolong bi' orèng jârowa. Arapa sèngko' mè' lebur? Karna orèng jârowa orèng sè soleh. Sèngko' coma andi' alasan sèttong, orèng jârowa orèng soleh, orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sèngko' semma' dâ' ka orèng jârèya, sèngko' pas enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè jhâjhârân tadi. Maka, è sèyang arè samangkèn, samoghâna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kèngèng barokah dâri Sunan Winokrama sareng sadhâjâ para masyayikh, masyayikh, bân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bâdâ è dâlem lindhungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto saos dâri bhâdhân kaulâ, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم إنا نسألك من علم ومن الإحسان أتمه، ومن الإيمان أعمه، ومن الفضل أعظمه، ومن اللطف أرفعه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم أتم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وأكرم بالعافية مقدورنا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسلل سجال عفوك عن ذنوبنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا، وإلى رضوانك معادنا. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة، وأعطنا في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، واعتق رقابنا آمين. ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار، يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى. اللهم إنا نعوذ بك أن نموت في طبل الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسر.